حلقة اليوم من Auto Plus هي الحلقة الأخيرة في 2018، هذاك علاش باش تكون spéciale. بالطبيعة تتفرجوا في la minute CAP et le conseil en assurance Comar. في ال news اخترنا لكم les restylages جدد اللي باش يصيروا على 10 ماركات نتاع كراهب في 2019. في l'essai moto موعدكم مع أحسن الموتورات اللي جربناهم العام هذا مع محمد سيسي. وحتى في ال test drive نرجعوا مع خولة سليماني في ال best of نتاع الكراهب اللي شفتوهم في 2018. مرحبا بكم، هذه Auto Plus. كما قاعدين نشوفوا l'agressivité la sportivité du HR-V تظهر في ال face avant، من ال déflecteur اللي يحسن l'aérodynamisme تاع الكرهبة حتى ال capot plongeant. بيناتهم نلقاو une calandre qui est en harmonie مع ال feu en forme de trapèze. هوني نلقاو une ligne qui s'étire tout au long de la voiture حتى elle croise une autre ligne تمشي حتى l'aile arrière. C'est vrai que la voiture, on a l'impression qu'elle est coupée, أما فما une poignée incorporée اللي ذكرنا مرة أخرى في sportivité نتاع الكرهبة. عندنا des jantes en aluminium 16 pouces. هوني عندنا des feux arrière يذكرونا بالبومرانج. طول الكرهبة 4 متر و30 وعرضها متر 77. Un haillon chapeauté par un spoiler والقدام شوية عندنا une antenne en forme d'aile de requin. عسلامة، مرحبا بكم في l'essai moto نتاع اليوم. اليوم باش نقدموا لكم la Yamaha MT-10 2018، un look de transformer وفيها un moteur de 160 chevaux. La moto est très agréable, elle est très puissante avec un cadre 2 R1 les 100% aluminium et un bras oscillant aussi en aluminium. ما بقى كان باش نجربوها، تبعوني. La MT-10 c'est un roadster hors norme. فيها moteur dérivé من l'R1 avec 998 cm3. Il développe 160 chevaux. Elle a une fourche inversée KYB de 43 mm et l'arrière aussi. La suspension est réglable. Les étriers de frein à 4 pistons fixation radiale. Double disque avant 320 mm et disque arrière 220 mm. Le tableau de bord LCD très complet. Ordinateur de bord, température, indicateur de vitesse. Elle est équipée d'un régulateur de vitesse et 3 modes de conduite, un traction control sur 3 niveaux d'intervention et un ABS. Le moteur de la MT-10, c'est un crossplane Euro 4, 4 cylindres en ligne, 160 chevaux, refroidissement liquide. Elle a un embrayage anti-dribbling qui maîtrise la roue arrière à la décélération. La Yamaha MT-10 a un cadre Delta Box et un bras oscillant aluminium. Elle a un réservoir 17 litres, hauteur de selle 825 mm. Poids à sec 190 kg, les pneus avant 120/70/17 et l'arrière 190/55/17. Vitesse maximale 263 km/h. قدامش كرهبة نسيت. En fait, il y a une fonction كي تحط ceinture automatiquement من غير ما تنزل على ال frein électronique, il se débloque وحده وتنجم tu démarres ta voiture. كرهبة très agile في les virages وفي les tournants. ساقتها تحسها souple و en même temps ferme. Franchement, Honda عملت خدمة باهية وعملت un bon développement في الشاسي نتاعها de telle façon تولي عندها une meilleure tenue de route. Aluminium et un bras océan aussi en aluminium. تبعوا. كان هذه الغلطة كان. نجربوها الموتور اليوم هنا في الكياس نتبعوا. قطعتوا الميكرو. لا لا. قطعت 800 Le nouveau Cayenne troisième génération, كيف نشوفوه أول مرة, on peut croire un simple restylage. Par contre, كيف نثبتوا فيه مليح من قدام, de profil à l'arrière, من غير شك, on est devant un modèle complètement nouveau. Les feux de jour تبدلوا ولاو 4 points LED. En effet, avant on avait des phares bi-xénon, maintenant de série on a des phares en full LED. Par contre, حاجة أخرى تبدلت سيسيليا, la calandre ولات beaucoup plus fine وفيها intégration d'un radar de régulateur de vitesse adaptatif. وفما حاجة ما عادش نشوفوها في l'avant تاع الكرهبة هي les fameux anti-brouillard. C'est vrai. Par ailleurs, on a les entrées d'air qui sont beaucoup plus larges, qui procurent un caractère plus agressif et plus puissant au Cayenne. De profil, notre Cayenne a gardé les lignes harmonieuses et élégantes. L'arrière Cecilia زادت تبدل. En effet, le nouveau Cayenne est équipé d'un béquet de toit adaptatif qui s'adapte au mode de conduite. Par exemple, en mode normal, lorsqu'on dépasse les 160 km/h, le béquet va s'augmenter de 20 mm. En mode Sport Plus, de 40 mm. Et par exemple, si le toit panoramique est ouvert, de 60 mm. Tout ça pour assurer une stabilité de la voiture. En cas de freinage d'urgence زاده, il se relève باش ينقص هكاك في ال vitesse كيما في الطياره par exemple وقت l'atterrissage هكا ولا؟ C'est ça, exactement. حاجه اخرى on remarque qu'elle a changé هي la nouvelle signature Porsche. Les quatre feux à LED plus le bandeau اللي في الوسط زاده à LED هذا كل relié avec un cache en verre ولاحظوا هوني زاده le monogramme Porsche en relief. Ça procure à l'arrière du véhicule un design plus épuré. L'intérieur de la voiture a complètement changé. On dirait dans une nouvelle Panamera ou la 911. Les boutons الكل تنحاو في ال console centrale والفوق ولا كل شيء tactile. Sans parler, bien sûr, de la qualité des matériaux premium. خاطر احنا dans une gamme premium, on trouve du chrome un peu partout, في ال planche centrale, في ال volant, في les portes avant et arrière, كيف كيف du carbone زاد, des bandes en carbone في ال planche centrale, des bandeaux aussi في البيبان القدامين والتلانين, du cuir زاد في les sièges, sont réglables en hauteur, en profondeur, super confortables. En plus de la digitalisation, comme tu nous l'as expliqué, on a de nouveaux matériaux qui sont proposés. Par exemple, on a un pack bois olive qui est disponible, Paldoa, maintenant chez Porsche. Ou alors, on a des nouveaux coloris de cuir que je vous invite à venir découvrir au showroom. On voit aussi qu'on a gardé les poignées, la signature du Cayenne. Par contre, la console centrale a complètement changé. Exactement. On a un écran à 12,3 pouces, فيه les commandes الكل. On peut le brancher avec le téléphone. C'est ça. On peut utiliser l'Apple CarPlay ou alors le service avec Android. On peut aussi avoir accès à Voice. C'est une commande vocale. بخلاف زادة les commandes vocales, on peut modifier les couleurs d'ambiance. C'est ça. Maintenant, on a sept couleurs d'ambiance qui sont disponibles à l'intérieur de la voiture. Qui donne un côté chic للكرهبة, un côté intime. On remarque que le volant, نلقاو فيه les commandes الكل اللي باش نخليك انت تحكي عليهم. Donc au niveau du volant, en effet, ça a changé. Avant, on pouvait régler le volume sur ces parties. Maintenant, on a le plus et le moins. Et là, ça nous permet d'avoir accès aux deux écrans qui sont à droite et à gauche du compteur analogique. Donc, on passe à la partie arrière. Bon, on a في l'arrière, mais j'ai gardé la lumière d'ambiance خاطر عجبتني على الاخر, surtout la couleur bleue. L'arrière n'a pas changé, قعد spacieux واسع vu اللي كرهبتنا بطبيعتها زادت في الطول 6 سنتيمتر وفي العرض 4 سنتيمتر. حاجة أخرى اللي هي nouveauté très importante، قبل كانت 4 plus 1 le nombre de places، توا ولا réellement 5 places كيما قاعدين تشوفوا، قاعدة في الوسط مرتاحة وكل شيء. Donc réellement, c'est un SUV sport اللي يرفع 5 personnes. À l'arrière زادة نشوفوا عندنا les commandes de climatisation tactile, عندنا زادة deux sorties USB ou sortie 12 volts. هكا كملنا l'intérieur de la voiture. Je vais rejoindre Cécilia باش نمشيو نعملوا l'essai sur route. اما قبل هذا الكل نمشيو لل conseil en assurance Comar ونرجعوا. La garantie complémentaire Conducteur Plus. شكون ال Conducteur Plus؟ هو أي شخص يقود السيارة المؤمن عليها بموافقة المشترك في عقد التأمين ولا مالك السيارة. شنو تشمل ال garantie Conducteur Plus؟ الضمان هذا يشمل الإصابات الجسدية اللي ينجم يتعرض لها سائق لا قدر الله بصفة غير مقصودة والناتجة على حادث مرور صار وقت تم نقل l'assuré في السيارة المؤمنة، واللي تتسبب في حدود 12 شهر من تاريخ الحادث، إما في وفاة l'assuré لا قدر الله، ولا في عجزه الدائم، ولا في مصاريف الدويات والتكاليف الطبية والجراحية وحتى العلاج في المستشفيات. المستفيدين من ضمان ال Conducteur Plus: بعد وقوع الحادث لا قدر الله، في حالة العلاج ولا العجز الدائم يدفع l'assureur التعويض، وهو مصاريف العلاج ولا ال capital assuré للمؤمن عليه نفسه. في حالة وفاة الشخص المؤمن عليه لا قدر الله، يتمتع بال capital assuré الزوج والذرية المولودين ولا اللي باش يتولدوا، وفي غيابهم المستفيدين هما الورثة. الاستثناءات: التأمين ما يتطبقش على الحوادث اللي تقع وقت اللي يكون السائق assuré يقود تحت تأثير الكحول وفقا للقانون ولوائح سارية المفعول، وقت اللي يكون الشخص اللي في مكان السائق ياخذ في درس سياقة بالفلوس ولا حتى من غير أجر. التزامات l'assuré في حالة وقوع حادث: يلزم l'assuré يقدم لل assureur كل المعلومات المتعلقة بطبيعة وظروف الحادث وأسبابه المعروفة والمشتبه فيها، وأسماء وعناوين السائق، وإذا كان ممكن الشهود. يرسل لل assureur شهادة طبية تعطي طبيعة الإصابات وعواقبها المحتملة. يمكن وكلاء وممثلي l'assureur من زيارته ومن القيام بالتشخيص من طرف أطباء يعينهم l'assureur. المرة هذه في حلقة Auto Plus وعلى امتداد شهر كامل باش نحكيو على un thème très bien précis مع capsule Valentine، واللي يهم الدهينة بصفة عامة، بطبيعة دهينة الكرهبة، واللي تتم بطريقة علمية ومدروسة بفضل المعدات والوسائل اللي توفرهم لنا فالنتين. اليوم باش نحكيو بأكثر تفاصيل وندخلوا أكثر في les détails اللي يهموا مرحلة التحضير قبل الدهينة، وهي مرحلة préparation de la surface. Préparation de surface مهم برشا ومهم للغاية باش تتبنى عليه الخدمه الكل. Par exemple, عندنا un mastic اللي هو 1052، ان شاء الله باش نعملوا به application ونشوفوه. على ذيك فالنتين تقترح عليكم produit اللي هو dégraissant anti-silicone 1402، produit مهم برشا باش ينظف لنا القطعه، ينحينا ال poussière و en plus ينقص لنا برشا من السيليكون. على ذيك الخدمه تاع ال dégraissant احنا ناكدوا عليها، وحاجه لازمه في كل خدمه وفي كل المراحل نتاع الخدمه، سواء تبدا من ال mastic لل après وحتى نوصلوا للدهن. كما شفتوا عملية التحضير اللي تسبق الدهينة واللي اسمها على جسمها la préparation de surface، عملية بسيطة لكنها دقيقة. ماهيش معقده اما في نفس الوقت منظمه وعلى مراحل: dégraissant، ال mastic، ويجي بعده l'après، واللي اذا طبقناهم كما يلزم نجموا نتحصلوا على un excellent résultat. سيسيليا، بديت انت تسوق اليوم على خاطر انت ضيفتنا، ضيفه Auto Plus. اول حاجه لازم يعرفوها الناس اللي يتفرجوا فينا الكل اللي ça existe 3 versions من le nouveau Cayenne. Le Cayenne اللي هو الموديل اللي عندنا اليوم في l'essai، moteur V6 turbo، 340 chevaux، يعمل من 0 ل 100 في 5.9 secondes، يعني اقل ب 1 seconde 7 من اللي قبله، ويعمل vitesse de pointe 245 kilomètres par heure اللي هو 17 كيلومتر اكثر من اللي قبل. وعندنا زاده le Cayenne S اللي هو moteur V6 زاده اما bi-turbo، puissance نتاعو 440 chevaux. وعندنا le Cayenne Turbo اللي هو moteur V8 bi-turbo، puissance نتاعو 550 chevaux. Le Cayenne que l'on conduit aujourd'hui est équipé d'une boîte de vitesse Tiptronic S à 8 rapports. On peut le conduire en automatique, en séquentiel ou alors avec les palettes au volant, en utilisant le plus et le moins. Par ailleurs, c'est une voiture intelligente, ce qui veut dire qu'en cas d'oubli, les rapports ils changent automatiquement. Donc le nouveau Cayenne, il est équipé en fait de nombreux systèmes d'assistance innovants et performants, comme par exemple le régulateur de vitesse adaptatif. Qui permet de contrôler la distance ou par exemple en cas de freinage d'urgence, il freine automatiquement. Exactement. On a l'assistance intersection disponible sur le Cayenne. هذا dans le cas معناتها d'un passage هكا في intersection, si on rencontre un obstacle ولا حاجة، الكرهبة soit le frein il tremble ou elle envoie des messages sonores ou visuels, déjà pour freiner ou pour avertir le conducteur. C'est ça, elle analyse en fait l'environnement de la voiture pour plus de sécurité. On a aussi l'assistance changement de voie qui est pratique sur les autoroutes. وهذا c'est très important, surtout كي نبداو تعبين ولا حاجة وتقنا في الليل par exemple، في النهار، معناتها l'état du conducteur يبدا تعب، il se rend pas compte، الكرهبة تولي تمشي تبدل ال voie sans clignotant, donc automatiquement le système يعاود يرجعها في ال voie نتاعها معناها. Exactement, le volant il va se mettre à trembler pour vous rappeler la route à suivre. Exactement, pour éviter les accidents, les risques ou quoi. Et enfin, on a l'assistance vision nocturne qui est une nouveauté chez Porsche. هذه la vision معناتها في الليل qui détecte tout ce qui est corps étranger, mais il faut que ça soit vivant, par exemple un animal ou un être humain ولا حاجة، خاطر ça dégage de la chaleur. Voilà, c'est un radar infrarouge. اللي ما نجموش نراوهم normalement caméra normale, بال caméra infrarouge on peut les détecter. C'est ça. L'essai نتاعنا مازال ما فيش، اما قبل هذا نمشيو مع ال news. مع بداية 2019 برشا جديد في السوق نتاع الكراهب في العالم، وبخلاف les berlines و les citadines اللي عاودونا ب un restylage والا تجديد في ال gamme نتاعهم، اخترنا لكم في اخر حلقة من العام هذا 10 كراهب من اللي باش يطلع عليهم ال rideau في 2019. نبداو باودي اللي تحب تعمل relance للمبيعات نتاعها، وبعد ال A1 وال Q3 الماركه باش تتعدى ال pilier اخر من ال gamme نتاعها واللي هي ال A3 اللي باش تكون حاضره في Salon Genève 2019 في شهر مارس. Et pour une fois Audi بدلت ال design en profondeur. L'A3 quatrième du nom عندها une silhouette plus musclée مع une calandre هابطه، des épaules marquées et une lunette inclinée شوي. ومن داخل la planche de bord ولات anguleuse اكثر باش تهبط في الربيع 27000 اورو. نمشيو ل la firme anglaise اللي باش تخرج من التابو نتاع ال 4x4 من غير ما تخاف من انها تضيع الحرفاء نتاعها. نحكيو على Aston Martin اللي حضرت le DBX وهبطت اول تصاور من ال prototype اللي ظهرت avant-goût كبير على ال silhouette. La face avant قربت اكثر لل Vantage وال concept DBX اللي تقدم كان في شكل un coupé 3 portes surélevé. Normalement تخرج في اخر 2019 وسومها يبدا من 100000 اورو. نمشيو ل la marque bavaroise BMW اللي جابت معاها برشا جديد pour la série 1 côté technique. الكرهبة ما تخرجش على القاعدة نتاع série 2 مع تبديلات وتحويرات pour les puristes، بما انه نجم يتعدى inaperçu ل partie كبيرة من حرفائه. L'évolution technique تظهر في ال silhouette مع un capot اقل في الطول، كرهبه restylée برشا، وهذا اللي باش نكتشفوه في الربيع، وسومها يبدا من 27000 اورو. نتعداو ل DS اللي وعدت باش يكون عام 2019 الكل جديد، وبعد ما خرجت les SUV DS 7 Crossback et DS 3 Crossback، الماركة باش تكشف في 2019 على sa berline de prestige، وفما امكانية كبيرة ان التسويق نتاعها يبدا من الصين اللي هو ال marché اللي عنده اولوية كبيرة عند DS. وحتى لتوا ما فماش معلومات كبيرة على ال design وما هبطت حتى aperçu على ال prototype. الكرهبه باش تهبط في افريل 2019 وسومها يبدا من 35000 اورو. كيما برشا اخرين، فورد حطت l'accent على les baroudeurs قبل ما تكبر في l'offre des SUV avec le baby Bronco باش تبدل في الكوغا وتخليها تختلف على خواتها. Une silhouette anguleuse تعطي روح المغامرة. Le troisième Kuga نلقاو فيه une allure plus civilisée et plus sportive. En gros باش تكون la Focus SUV بال gabarit اللي فيها وطولها 450. مش باش تهبط للسوق قبل اخر العام الجديد وسومها يبدا من 26000 اورو. ومن ازين les concepts نتاع 2019 باش يكون عند هوندا. ال prototype الاولاني كان surprise وظهر la citadine 100% électrique ب style عكس البقية نتاع ال gamme. Des formes simples, arrondies, épurées, présentation intérieure originale في انتظار ال fiche technique نتاعها. هوندا Urban EV سومها يبدا من 25000 اورو. نتعداو للاسطوره نتاع لاند روفر اللي باش ترجع بعد ما وقفت قبل بسبب les normes antipollution. Le Defender وفي للمبادئ نتاعو كيما شفنا في les prototypes الاولانيين، silhouette مربعه وال côté néo-rétro و l'aspect rustique assumé. Des motorisations hybrides باش نلقاوهم موجودين وسومها يبدا من 40000 اورو في اخر 2019. مرسيدس بدورها باش تجيب جديد بين le GLC et le GLA. بالطبيعة هنا نحكيو على le GLB اللي نلقاوه اكثر عائلي، نجم تهز 7 من الناس و silhouette من برا اكثر cubique par rapport le GLA، تهبط قبل الصيف بسوم 30000 اورو. نيسان زاده باش تجيب معاها جديد في les crossovers urbains. Le Juke اللي عمره 9 سنين على قريب باش تصير له mise au point مع design inspiré من ال concept Gripz. نستناو اخر 2019 باش يهبط le Juke 2 بسوم 18000 اورو. نكملوا مع اوبيل اللي تعمل اول grande nouveauté من اللي دخلت في ال groupe PSA، la nouvelle Corsa 100% électrique. Côté look اللي لاحظوه هو الوجه الجديد نتاع اوبيل اللي اعلن عليه le concept GTX expérimental باش ترجع في ال rentrée بسوم 13000 اورو. الحاجة الحلوة ياسر في ال S Miller الجديدة ال comportement moteur نتاعها طيارة على الاخر، même en virage توا في الشاسي نتاعها بدلوه وال queue arrière بدلوه خفوا فيه، الموتور ولات ياسر سهلة في الفيراجات. شوفوا توا هكا كي نبدا غاز ناخذ دوره كيما هذه ندورها facilement. Les cale-pieds زادا كيف كيف بدلوهم، donc ال position نتاع الساق ولات خير وارتاح. Le châssis تحسو très performant، حاجة تعمل فيه. عندك ال mode dynamique pro، احنا نجمو نعملوا له ال programmation نتاعو كيما نحبوا احنا. Donc cartographie تتبدل carrément، كي نحطوا ال mode road هاكا ال suspension تولي souple الكل. واذا نحكيو على ال rain، automatiquement رانا باش نسوقوا به في المطر. ال similaire ولات في ال position de conduite نتاعها ولات ارتاح من الموديل اللي قبل، même ال guidon نتاعها تحسه عالي وخير، يديك مطلوقين، معناها البوال الكل مش من قدام، معناها مش على يديك. هوني زدنا shifter pro في ال similaire جديدة. shifter pro شنو هو؟ هو تطلع وتهبط الفيتاسات من غير embrayage. Donc في القديمة كان يطلع بركة من غير ما يهبط. توا ولينا في ال shifter جديد نطلعوا ونهبطوا من غير ما ننزلوا على ال embrayage. Donc يربحنا برشا وقت اللي نبداو في شيخين هكا في الفيراجات وال accélération تطلع في ساعة. ولا l'ABS en plus عندنا déconnectable كان نحب نحيوه. traction control زاد كيف كيف، اللي هو في وسط الفيراجات كي تكسيليري بقوة الموتور ما تهربش بيك من تالي كيما في برشا موتورات قديمة. وقت اللي تكسيليري وتجي في دوره برشا ناس يكسيليري تهرب بيه ال moteur، donc traction control يوقف الموتور ما يخليهاش تتحرك carrément. حاجة اخرى ال suspension هي راهي تاخذ البوا نتاعك كي تطلع على ال moteur automatiquement ال suspension تمشي على البوا نتاعك. Donc technologie جديدة برشا عملوها في BM، حاجة خارقة العادة. عندك régulateur de vitesse على اليسار في ال long trajet نجمو نحطوه، donc نحطوها في ال vitesse اللي حاجتنا بها ونبداو نمشيو facilement مرتاحين. ال mode على يدك اليمين، le bouton très pratique، معناها قريب برشا لل commodo، facilement تبدل les modes كيما تحب. حاجة نحب نقولها لكم اللي راهو la similaire 2017 esthétiquement تغزر لها كيما القديمة، sauf que هي راهي تبدلت على الاخر. يعني vraiment BM خدمت برشا باش بدلت la similaire 2017. هكا l'essai نتاع اليوم وفاه، كملنا مع ال BMW S-Muller. ان شاء الله نشوفكم الحلقة الجاية. Bye bye. Alors Khaoula, t'as pas envie de la conduire? Si, sincèrement, من قبيلة نستنى وقتاش نسوقها. Alors, quelles sont tes premières impressions? T'as senti? La ceinture déjà, elle se serre automatiquement. تكبس وحدها, donc c'est bien. La prise en main de la voiture, elle est agréable et facile. Un très bon maintien au volant déjà. نحسوا ال châssis beaucoup plus stable par rapport à l'ancienne génération. C'est une bonne combinaison alliant sport et confort. معناتها on a l'impression اللي احنا في conduite sportive ou en même temps très confortable. En effet, Khaoula, ça s'est rendu possible grâce aux suspensions pneumatiques adaptatives. Le nouveau Cayenne est équipé de nouveaux systèmes de freinage qui ont été améliorés. Donc, qu'est-ce que t'en dis d'accélérer un petit peu et de tester? Un petit peu, hein. T'inquiète, on freine, le virage. Franchement, freinage impeccable, surtout avec les nouveaux disques de frein en fonte grise, équipés d'un revêtement en céramique. C'est top. En plus, t'as pas remarqué un truc? Depuis tout à l'heure, on n'a rien entendu. En effet, elle a été très bien isolée. Donc on n'entend rien. On a l'impression vraiment d'être dans une bulle. Une bonne insonorisation. En plus, avec un moteur de 340 chevaux, c'est impressionnant. ما نسمعوش الحس بكل. Vraiment, on a l'impression d'être coupé du monde tout en ayant un contrôle grâce à tous les systèmes d'assistance. Ils sont sur les nouvelles générations de la 911 et de la Panamera qu'on avait sorti préalablement. Les virages, t'as pas peur de les prendre. La voiture, elle va pas glisser, l'arrière ne va pas chasser. بزيد مايونيز. ليه؟ Bah alors, بلاش. prends-en un quand même. Prends-en un quand même. انا بلاش.